that egg right now, sir. Ng And catcher number 36 for John Aguirre. Over. Break. Break. What number? 13. 13. 13. Number 2. Break. Break. Gonna get that trip? Yeah. 89. One. A Why to bring it back? Why to bring it back? Sorry. If you're gonna run, I'm gonna run. Now, yeah.